Yeni bir videoyla karşınızdayız. Çapa atma Lego Friends diye böyle bir şey. Şimdi şu gördüğünüz yeri döndürünce çapalar düşüyor. Bakın. Baksanıza en aşağı kadar atarsam çok güzel olacak. Böyle geri de çekilebiliyor. Çünkü çok kolay zaten. Diye şuraya göstereyim. Burası açıp kapanabiliyor. Bakın. Burada paralar var. Ha ha para kazandı. Ha ha ha. Baksanıza. Sonra şimdi size şu helikopteri göstereceğim. Bu helikopter ayrıca bir polis helikopteri. Burası bir polis seti. Bakın içinde bir kasa. Merhaba arkadaşlar. Şimdi yapacağız geldi. Ha. Evet, kötü Şimdi size önceden göstereceğim bir şey var. Helikopter dönümü. Bakın şimdi şurası da onun gibi dönebiliyor. Aa şurayı görün. Bakın. Şimdi burası o kadar efsanevi dönüyor. Baksanıza. Şimdi sıra şu polis arabalarında. Arabalar yani. Şuraya koydum. Para yine bir para çalmış hırsızlar. Sefer de kara giysili. Kara giysili bir polis. Hırsız. Bu şeyleri buradan buraya atlatalım. Şimdi sırada bu polis var. Polis kızgın görünüyor ha. Şu polisi yüzü. Tekerlekli yanı çok güzel. Hiç çıkmayan bir şey çıktı. Buradaki şöyle bir şey. Hiç çıkmayan şuydu. Şurada. Ondan sonra videonun sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi sizi çok seviyorum. Görüşürüz.